Just because of small suspension wey I go, una allow common Uruguay wey their striker no dey even see road to win us. But Uruguay no be ordinary team now. Shut up there! You get mouth follow me talk? 95 minutes wey you play, you no fit play one complete pass. Wetin Real Madrid see sef before dem sign you? You sure say na ball you bin dey play before dem sign you? Yes na, better ball. Come on, close your mouth there. No follow me talk. I go tell Oga Ancelotti make him loan you comot. I no fit dey play with person like you for Real Madrid. Abeg na, I go improve. Na just small tension make me no play better ball. Abeg comot for here joor. You don give this Bellingham better potential to carry Ballon d'Or now instead of me. Sorry. In short, make I call Van Dijk, abi Ake, make dem help me comot England. No try am o. If Bellingham no carry am, who you think say go carry am? Mbappe now. Who tell you? See, as we no carry Copa America now, na Argentina go carry am. And if Argentina carry am, you know the next thing now. Dem go carry another Ballon d'Or give Angela Messi. Hey! Eh now. You see wetin you don cause now? Oh my God. How e take be me wey cause am? Na only me play against Uruguay. Shut up! Na you play nonsense pass. Make una come win better prizes every day where una dey play games for 1xBet. First of all, register on top 1xBet with our promo code GNEX to get welcome bonus wey fit reach up to 700,000 naira and 150 spins on top your first deposit. Then collect all the points wey you fit inside one day as you dey play 1x games. Try enter inside the top three for the leaderboard to take win better prizes like AirPod Max. If you no reach top three, you go still get chance to spin lucky wheel and win even cooler prizes. No forget to read their terms and conditions o. Good luck. Na who be that? Me, sir. You be who wey wan disturb me now? Sorry, sir. Na Bruno, sir. And na very serious issue, sir. Oya, open door, enter. Bros Ororo, e get one very important thing wey our team wan tell you. Wetin be that? Talk sharp sharp, I get training to do in the next 15 minutes. Okay na, make I go come back later after your training. No, I wan hear am now. I don already allow you enter my room, so you must talk am now. Okay, sir, but na something wey your mind suppose dey ground as you dey hear am o. Who tell you say my mind dey hang? No, na just say every time we see you, you dey always get something wey dey more important to do. See guy, talk wetin you wan talk before you face the consequences. Okay, sir. All of us for team don decide say we gats let you know how we dey feel about you. Oya, oya, talk, I dey hear. Nobody bin gree to come tell you am because fear dey catch dem. But I come reason say since your love for Portugal dey well well, you sef go like anything wey go better for our team. See, if you no talk this thing now, you go see my true color o. Okay, sir. Sorry, sir. I just wan make you know say I sabi the kind risk wey I dey take. Anyway, anyhow, all die na die. Something must kill a man. You go soon die that die now. We don reason say as na you be the greatest player wey don ever waka for this our planet and the greatest player wey go ever waka for this our universe, we don decide say we go give you the biggest send-off wey nobody don ever see for this life and wey nobody go ever fit see again for this life. Oh, okay. E dey very touching. But who tell una say I wan retire from country football? I still need to play more World Cups. No worry, when I wan retire, I go let una know so that una go come wow me with una send-off. Hey God. Wetin happen? No, nothing. Na just say we need to dey give our younger strikers wey dey look up to you opportunity to dey show their talent. Ehen now, make dem dey play with me so that I go fit show dem as we dey play together. That way dem go learn first hand as I dey take do am. But sir, fear no go gree dem because if dem play nonsense, you go wipe dem for head. Ehen now, na so e suppose be, so that dem go learn quick quick. Na wow. So like this now, you go follow us play World Cup for 2026 at 41. Yes now, wetin happen? You no dey see Pepe? You no see wetin he still dey achieve even for this Euro? God, I don die. Wetin? No, I just mean say him achievement for this Euro wan kill me. Abi? Yes o. Hey! I go tell am say make he even follow me play this 2026 World Cup. Blood of God. Wetin happen? No, I mean say him go use him experience finish our defense. Abi? Yes o. Oya, make I dey go before I spoil the situation pass like this. No, you no spoil anything. Na my better boy you be now. If no be say I wan go training now, we for dey longer together now. E don red for Portugal, I swear. Wetin you talk? I say Portugal dey in the color of roses. Okay.